Namai anui herasam pesin perin tew ze anui ngking wang de kei. Namai gu ngking wang rabe topic zene, namai gu ngking wang rabe zene, Palm Sunday gu lam ge anui ngking wang de lei. Palm Sunday gu lam ge damwang rabe, herasam damsime, theology tat lume, pastor, reverendme, kekie ze lamui lei. Chipau kau ram ne, nang i hera lam ge, herasam ge, chi ntui nrui ma bam ze, chipau kau ram ne anai dage peitew pei nggeu gai de lei. Anui dage, anui chî makbe rang aime bau de lei. Leu du i â ne, theology kau du mak, pastor, reverend kau du mak, zai mâ mâ evangelist a gum kau du mak lei. Leu du i ne a lung tew ze rangbe da. Anui Christmas tingwang dege, Christmas â tingkum sang Christmas tew bam. Kane ngkau rimba ne anui Christmas tew mi ze, pa rimba chî sang lu makbe ziemmena kekie bambe ziegene, i lung tew ze, anui Christmas tew bam runne mak ge, anui Palm Sunday, zai Passion Week aseu ze tei hangbe ge, Easter Sunday tew hangbe ge, ngkau kau petingkum kekie anui tew hang di bam. Leu du i gum ze, pa rimba chî mi mak ge, pa rimba chî sang lu mak ge, aseu ze bam kau ziemmena kekie bambe ziegene, peize chî ntui nrui ra hangge, i rang si ma leu du i rangkeu lei ze i du rang kau de lei. I ne rangkeube ze, Christmas tingwang ge Christmas gu rasam ne rangtap aseu ze i rang mak lei. Zai namai Palm Sunday wang dau da, Passion Week wang dau da, Good Friday pa ku da, Easter Sunday pa ku da, aseube ge anui peting peting chai sui ze pa nsui pa nsui gene, pastor, reverendme, theologyme, herasam sap luge, penui pa nsui pa nsui ne run ramtap kai lu ze, peting peting chai sui ze, peting peting pa nsui gene, samsa dibe ziegene, i gumbe, herasam kia makme, i gumbe, herasam lu tei si makme hangge, tui si lakbe kekie bambe ziegene, i sia gum ze, a kangme lei ze, i si sang mak gum ze, a kangme lei si sang makbe bam leu gu lei, gu ne i tew ai kau de lei. I ne tewkeube ze, Bible rasam, Hera gu rasam, Genesis, kedei peireige mâ du gabe gene, i pesin perin tew ze, i, aigene ai pat lei, aigene ai kaseu lei, aigene ai kaseu lei, kaseube i rangkeu bam kau de lei. Rangkeu bam ze, namai â ne Palm Sunday kaseube sui i rangkeu de lei. Zai anui sume, Palm Sunday gu, pastor deaconme, reverendme, theology tat mi lume, kekieme ne Palm Sunday gu, herasam keyi keyibe penui ne rangwang gu lei. Leu du penui rangwang mak suage, i rangwangbe ngking ai lu ma, penui rangwang ai ne, nangnui hangge lutau mi bam peireigene, lutau mi ntew, si sang mak bam peireigene, si sang tew ra hangge, i, aigene i du, aige, rangkeu se, de, i sine, i pesin perin tew ze i rang hang kau de lei. I pesin perin tew ze rang hang ai di da, namai â Palm Sunday kaseube sui i rangkeu gu de lei. Palm Sunday seube zene anui Christianme ne Palm Sunday tew ze ngi ze bam za, Jisu Khrista pa ngie ne lui tew lu ze wangkeube mai, Christmas mai gene anui Jisu Khrista wangkeube rasam anui seu lu de lei. Seugum ze Jisu Khrista pa bam lu ze, singsu ai ze, Jerusalem ge pa heguang tewgutbe, aseu ze namai anui ngki wang de lei. Jerusalem ge Isua heguang tewgutbe rasam namai Palm Sunday tewbe tingnai mipui ge i rang hau de lei. Jerusalem ge Isua heguang tewgut rabe ze, ndang kane kemeu ting ne, kemeume ne rangtuâ di kau de se lei. Nda ting ne kemeume ne rangtuâ ze, Jerusalem ge Messiah wangkeu gu lei, Messiah heguang wangkeu gu lei, ze aseu ze rangtuâ bam ze, heguang tewgut ku lei, hekunme rang sing ne sulu gut ku lei kaseu ze, namai Palm Sunday tingnai mipui ge, chipau ze rangtuâ ni anibe sam ze, tewpui gai ra wangkeu kau de lei ze kaseu lei. Kemeume ne rangtuâ nibe sam, rangtuâ nibe sam ze, tewpui gai ra hangge, namai Palm Sunday tingnai mipui ze, Jisu Khrista wangkeube tingnai mipui, heguang tew ze gutbe tingnai mipui de lei ze kaseu lei. Chipau ze rangtuâ nibe luigum ze, tewpui sing hai ra hangge wangkeu gu lei ze kacheu lei. Jisu Khrista ze pe gu keneme ram ze ngua lu ze, pa ze tatpatbe luage, Jerusalem gu sang zi ra kai dege, Bethany, Bethphage kaseube bam, chipau bam ge wangchang a lu ze, chipau bam Olive lo kaseube bam ge penui wangchang a lu dege, Isua ne pe gu keneme hangna dage acheu ze rang ai de se lei. Nangnai dage puadabe, kedeiluambe, nangnai tatchu lau. Tat lu ze, chige hekunmerângne kei lamui lei. Chipau hekunmerângne tat lu ze teiwang lau. Dezai miramme ne ’ngkau tew ra lau, acheu ze neu leu zaine, heguang ne kanang lei, ze acheu be lau, ze acheu lang ai bei se lei. Acheu bei dega, heguang ne rang aibe luigum ze, pe gu keneme hangna penai tat de se lei. Tat lu ze, chipau hekunmerângne penai kei bambe ngau de se lei. Chi hekunmerângne kei bambe ngau lu ze, chipau hekunmerângne heipat lu ze, penai teiwang de se lei. Chipau hekunmerângne mi du suai zat makbe hekunmerângne lei ze kacheu lei. Chipau hekunmerângne teiwang lu, hekunmerângne pei ge, hepaî tap ka lu ze, chige Isua ’ntau lu ze, zai pa tatgut rabe ’mpui ge, ziemmena kekieme ne hepaî limai ze, zai tenungba kai ze, zai tenungba tei lu ze, pe sua teraime, pe sai tename, pe sua pe saime ne, ziemmena kekieme ne penui sui ze, ’nrung ze, David na, Hosana, Hosana, Tingwang na ji ze pei yi lau, Hosana, Hosana, hulangbe ge pengeu di lau, Hosana, Hosana ze, penui sui ’nrung ze, Jerusalem chipau mai ge, Jisu Khrista dage, hekunmerângne ching gene nguagut te lei, ze kacheu lei. ’Ndangka, kemeu gene, rangtuai nibe, heguangpeu wangkeu gu lei, pa keseilui lungpungme kau, hekunmerângne ching gene, chu lu ze, wangmui de lei, kacheube sam ze, tewpui ze, wang de lei, kacheu lei. Chipau ze tewpui lu ze, gut tege, Jerusalem gut tege, Jerusalem ze, keleulia di de lei, ze kacheu lei. Heguang dage nguagut ze, tenungba tei lu ze, Hosana, Hosana sa gut tege, keleulia ai di ze, ziemmena ramme, aize sau lau, ze acheu su di de lei, kacheu lei. Aizangpeu ze Nazareth ge Galileempeu Isua lei ze penui ze acheu ze tu keleulia su di de lei ze kacheu lei. Chine aipau Jisu Khrista Jerusalem ge heguang tewgutbe mai, chipau mai gîmsingbe dage, haine heguatew ze, hengeutew ze, pe zi, Tingwang na zi pei yi lau, Hosana, Hosana, hulangbe ge pengeu di lau, Hosana, Hosana ze, haine heguatew ze, sagutbe mai, Jisu Khrista heguang tewgutbe mai, chipau mai dage, Palm Sunday seu ze kangi de lei, chine chipau mai Palm Sunday tingnai mikpui de lei, kacheube I aigene rang ai de lei. Wang ndaibe gene anui pesin perin tew ze ngking de lei.